Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih ya Mam sudah singgah di channel aku. Kali ini aku akan ngerjain pekerjaan rumah beberes-beres yang biasa juga dilakuin Mams di pagi hari atau di malam hari. Salah, sore hari maksudnya Mams. Oke, kita lanjut Mams. Tadi aku udah bersihkan kamar aku, cuman aku nggak video soalnya videonya kehapus, aku nggak tahu kenapa bisa. Aku bersihin salon dan tempat televisi. Debu-debu di situ sangat banyak Mams, debunya harus setiap hari dibersihkan. Sapu kanan, sapu kiri, sapu atas, pokoknya yang bisa aku sapu deh. Di ruang tengah aku itu masih kosong ya Mams, belum ada kursi, belum ada meja, belum ada lemari gitu. Pokoknya polos-polos aja. Di ruang tamu aku juga masih kosong, gak ada apa-apa, pokoknya polos, belum ada sofa, kursi, karpet, dan lain-lain. Pokoknya masih seperti yang kalian lihat. Di sini aku nyapu di teras, cuman aku nggak bikin videonya. Aku lanjut di dapur ya Mams. Di dapur ini banyak banget sarang burung gerejanya yang jatuh-jatuh. Aku stres Mam. Aku buka jendela biar cahayanya terang, maksud aku. Ternyata malah keterangan. Jadi silau Mams. Sok maklum belum ada gorden. Di bawah lemari itu banyak banget debu, jadi harus selalu disapu. Di situ itu aku lagi ngelap meja dan lap-lap rice cooker, blender, dan parut kelapa. Kalau buat kalian, pekerjaan rumah yang paling sulit itu apa? Kalau aku sendiri, yang pekerjaan paling sulit itu adalah menyapu. Soalnya biar sudah nyapu tuh sarang burung tetap aja ada yang jatuh-jatuh kembali. Aku bersihin kompor dan simpan semua alat-alat masak seperti garam, micin, dan lain-lain. Dan aku sambil ngumpul barang yang kotor-kotor yang bisa aku cuci.
Video aku nggak aku kasih suara, soalnya di luar itu ribut banget. Dan suara burung-burung itu ya ampun. Buat adik-adik, jangan lupa bantu maminya atau bundanya untuk beres-beres rumah, terutama tempat tidur dan untuk cuci piring aja gitu.
Tempat sabun ngepel aku unik kan bun. Kalau kamu tempat sabun ngepelnya yang gimana? Lanjut, aku ke ngepel semua ruangan. Pekerjaan ibu rumah tangga itu sebenarnya nggak sulit, cuman banyak banget yang mau dikerjain. Ini baru ngeberes-beres, belum masak, belum mencuci, dan lain-lain. Kalau aku sudah selesai ngepel semua ruangan, lanjut aku mandi, terus itu baru aku masak untuk siang. Makasih mam sudah lihat videoku, semoga nggak di skip ya. Jangan lupa subscribe, komen, dan like.